Mi fellow Sierra Leoneans, good morning, good afternoon, good evening. Dis na di Lioness from di North. Fellow Sierra Leonean, as tide mak di 24 of January 2024. Tide, Sierra Leoneans, di Lioness, a want fɔ kam tɔk to di APC MPs dɛn tide. Ɛn a go want fɔ tɔk tide to di Southeast generally and to all Sierra Leoneans, peace-loving Sierra Leoneans, pipul we lɔv dis kɔntri, patriotic citizens. Yu we strongly biliv se na wan gret Salon wi gɛt, ɛn yu biliv in Mama Salon, na yu a want fɔ tɔk to tide. Ɛn a go ɔlso want fɔ sɛn mɛsej to Maada Bio, and then also to di ACC bɔs, we na nobody but Mr. Hayibab Afro Ben Kaifala. A want fɔ tɔk to yu tide as a yɔŋ man. Bɔt bifo a stat dis ɔdio, fellow Sierra Leoneans, a go want first of all fɔ kam ɛn tɔk to mi pipul dɛn na di APC, especially Dr. Samura Kamara, we na in na di president in waiting, by the grace of God. Tide, Sierra Leoneans, a want fɔ tɔk smɔl ɔn mi brɔda in ɔdio tide, Cash Box. A want lɛ Salon pipul dɛn pe atɛnshɔn ɔn dat ɔdio. A want lɛ Salon pipul dɛn, especially Dr. Samura Kamara, pe atɛnshɔn ɔn dat ɔdio. There is so much yanda tide we mek sɛns, we wi ɔl fɔ bigin fɔ opin wi yay, ɛn wi fɔ bigin fɔ tink exactly lɛk aw mi brɔda put am tide. A want lɛ wi ɔl no se dis pipul we wi de kɔl gɔvmɛnt, dɛn nɔ lɛk dis kɔntri. Maada Bio nɔ gɛt gud plans fɔ dis neshɔn. Maada Bio ɛn in pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt gud plan, dɛn nɔ gɛt gud intɛnshɔn fɔ dis kɔntri. Lɛ wi nɔ underestimate ɛnitin. Wi jɔs nid fɔ sidɔm, stɔdi ɛn rid di sityueshɔn. Lɛ wi rid di wɔd dɛn we de kɔmɔt insay Maada Bio in mɔt. Dr. Samura Kamara, a want mek yu sidɔm tide ɛn lisin to wetin Cash Box, we misɛf tide, di Lioness, de kam put ɔntɔp ɔf wetin mi brɔda se tide, dat di tripartite we wi ɔl de luk fɔwɔd to ɛn we wi strongly biliv se i go wok, based ɔn wetin Maada Bio dɔn du na dis kɔntri, based ɔn wetin wi dɔn si, di recent happenings na dis kɔntri dɔn sho wi clearly se, yɛs, Maada Bio, on no account, di international community ɛnkɔrej dis man fɔ distrɔy dis neshɔn ɔ bring another deadly war. I dɔn tray so many times. I dɔn du so many things. Bɔt pipul dɔn lan frɔm di past se wi nɔ want wa. Bɔt wi de se wi nɔ want wa. Wi de tolerate di tin dɛn we de bring wa na dis kɔntri. Wi dɔn tolerate Maada Bio for the past 5 years, de go 6 years. Maada Bio nɔ ɛva deviate frɔm di bad plans we i gɛt fɔ dis kɔntri. Wi de si i de execute am ɛvri de, ɛvri minit. I de tɔk am ɛvri de, ɛvri minit. I de du am. Maada Bio de inflict wickedness, impunity. Maada Bio nɔ kia bɔt nɔbɔdi. Maada Bio na in na di biggest prɔblɛm na Sierra Leone. Maada Bio na in na di prɔblɛm na dis kɔntri. Wi ɔl dɔn no, wi dɔn si. Bɔt wetin wi de fel fɔ du na fɔ tek di appropriate action. Ɛn a biliv se dis na tɛm. Di suggestion tide we mi brɔda bring. A wan lɛ Samura luk into am. A wan lɛ pipul dɛn we lɛk dis kɔntri, we de awtsayd, both na Salone ɔ awtsayd Sierra Leone, yu gɛt intrɛst fɔ Sierra Leone. A tink dis na tɛm if di ECOWAS actually want fɔ si fɔ restore democracy bak na Sierra Leone ɛn bring bak di rule of law, I think it is time fɔ mek dɛn go deploy ECOMOG dɛn fɔ wi, fɔ privɛnt di uncertainty we wi de foresee frɔm dis Maada Bio. Maada Bio so desperate. Di man so desperate wit ɔl in fɔlowa dɛn bikɔs ɔf di wickedness, di bad tin dɛn we i dɔn du na dis kɔntri, di killings, di layf dɛn we i dɔn tek, pipul dɛn we i dɔn wicked na dis kɔntri. Bikɔs ɔf dat, dɛn dɔn se wɔds, dɛn dɔn du so many things. So bikɔs ɔf dat, dɛn fil se na we dɛn kip dɛnsɛf na pawa, na in go mek dɛn fri frɔm dɛn prɔblɛm dɛn de. So bikɔs ɔf dat, dɛn rɛdi fɔ du ɛnitin we go kip dɛn na pawa and stop the opposition from coming to power. Na dat mek Maada Bio mek shɔ se ɛvri institution i put am ɔnda in lap. Tide wi dɔn si di soja. Sɔntɛm dɛn de, a de vɛks pan pipul dɛn we de fred fɔ tɔk abawt di tribalism we de ɛgzist na wi kɔntri tide. We if wi nɔ tɔk abawt dis tribalism, wi nɔ ɛkspoz dis tribalism, wi nɔ put emphasis on it, dat wetin de go ɔn na Sierra Leone, there is nothing but tribalism. Ɛn if wi alaw dis go biyɔn to di lɛvul usay i dɔn rich, ɛvribɔdi na Salone go sɔfa bikɔs wi ɔl, wi bin dɔn de togɛda. Wi dɔn gɛt pikin dɛn togɛda. So fɔ stɔp dis madnɛs ɔf Maada Bio, fɔ se tribalism nɔ gɛt fɔ wok, i dɔn mek di soja to mende, i mek di polis to mende, i mek di OSD to mende, ɛvri institution. Wi dɔn si tide, di ACC na mende, electoral commissioner na mende. Ɛvri strɔng institution na Sierra Leone, na wan gret trayb na in de dɔminet dɛn. Dɛn people are scared fɔ tɔk am awt se na tribalism Maada Bio bring kam. We yu tɔk am, yu tɔk, yu se yu de prich tribalism. I don't care how you look at me, bɔt a go tɛl yu se a nɔ de prich tribalism, bɔt a de kam fɔ kam ɛkspoz di tribalism we Maada Bio bring na dis kɔntri. Only uncivilized politicians go yuz tribal sentiment against the other. Bɔt lɛkɛ Sierra Leone, i nɔ gɛt fɔ wok. Bikɔs wi ɔl, wi dɔn de insay intermarriages. We are all friends. Wi dɔn go di sem universities. Wi dɔn go di sem schools. Wi dɔn go di sem institutions. Wi dɔn sheb frɛnship. Wi dɔn mared into each others. So way dis tribalism, wi nɔ go ebul fɔ wok awt ɛn tɛl Maada Bio se, "Shame on you, Maada Bio. Tribalism nɔ go wok"? Way di Mende pipul dɛn nɔ go kam ɛn stand up against Maada Bio? Rather than dɛn ɔl de kam na midia, they are so bitter. Dɛn de rada kray se, "O, if APC kam na pawa, wi Mende, wi dɔn day." That is not true, Sierra Leoneans. My Mende brothers and sisters, dat na a big lie. Una nɔ go wit dat kayn ɔf bilif se if APC kam na pawa, una nɔ maynd fɔ liv insay dis pɔvati. Una nɔ maynd fɔ liv insay dis divishɔn. We a strongly biliv se tide, Maada Bio in pawa, ɛvribɔdi na Salone de sɔfa, inkludin ina di Mende pipul dɛn, inkludin ina we kɔl unansɛf SLPP. Fɔ no se Maada Bio nɔ gɛt nɔbɔdi at at. I de yuz tribalism fɔ divayd wi, wayl in ɛn in wayf de distrɔy dis kɔntri, de lɛf wi in pɔvati. Tumara we prɔblɛm fɔdɔm, Maada Bio go rɔnawe, i go wit in wayf ɛn in famili. Dɛn una lɛf. So dis na tɛm fɔ una Mende pipul dɛn fɔ no se di trɔbul we Maada Bio kam kɔz na dis kɔntri, di denja we Maada Bio dɔn kɔz na dis kɔntri, di tribalism we Maada Bio dɔn kam kɔz na dis kɔntri. Una fɔ dinay Maada Bio ɛn tɛl Maada Bio se tribalism, wi nɔ go miks pan am. Rather than una de kray na midia ɛn tɔk se, "O, if APC kam na pawa, dɛn dɔn kil wi." It is not true. Lɛ nɔbɔdi nɔ lay pan una. Na tɛm dɔn rich fɔ lɛ wi ɔl as Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi stand ɔp agens Maada Bio in ivul. Maada Bio kam yuz trayb agens so dat i go sidɔm fɔ distrɔy dis kɔntri ɛn tif dis kɔntri. Dɛn i lɛf wi, i go. Una no se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ APC kam na pawa, de rɔn ɔta Mende pipul dɛn fɔ no gud rizin. Dɛn rɔn afta Mɛnɛ pipul dɛn we dɔn sɔfa. Bɔt di wan dɛn we wok wit Maada Bio, pipul lɛkɛ Sovula dɛn, pipul dɛn lɛkɛ Prince Hadi dɛn, pipul dɛn lɛkɛ Lala Reslima dɛn, pipul dɛn lɛkɛ Fatmata Momoh dɛn, Fatmata Sawaneh dɛn. These are the people we put dɛn fes awt. Dɛn akyuz ɔda trayb. Pipul dɛn we dɔn kam, de kɔs lɛk Joseph Sano dɛn. Yu nɔ go tɛl mi se if di APC kam na pawa, go afta dɛn pipul dɛn de, una nɔ go tɛl wi se na traybalizm. Nɔto traybalizm na dɛn kɔl dis. Dis na di pipul dɛn we de mek dɛn go afta Mɛnɛ pipul dɛn. Bikɔs dis na di Mɛnɛ pipul dɛn we kam awt openly, de akyuz, de kɔs ɔda trayb dɛn, de go afta dɛn, dɛn de arɛst dɛn. Wi dɔn si Maada Bio kam na pawa tide. Tide, if yu luk di list ɔf soja dɛn we dɔn kɔmɔt na do, we Maada Bio, dɛn dɔn sak, dɛn dɔn pul dɛn na baraks, dɛn dɔn pul dɛn famili dɛn na baraks, pipul dɛn we sav, dɛn nɔ pe dɛn, dɛn nɔ du natin, dɛn nɔ gɛt no kraym we dɛn kɔmit. Bɔt na jɔs bikɔs dis na Kamara, dis na Turay, dis na Sesay, dis na Koroma, dis na ɛniwan we nɔto pat ɔf Mɛnde, we yu nɔto Mɛnde, yu nɔto South Easterner, Maada Bio dɔn sak ɛvribɔdi tide. Wi gɛt wɛl ova 200 sojaman dɛn tide. We de, sɔm dɛn na ex-servicemen, sɔm dɛn we na serving men. Dɛn de sav insay di ami, young men and women. Maada Bio dɔn dismis dɛn. Dɛn dɔn dismis dɛn frɔm yɛstade to tide. Dɛn dɔn dismis plɛnti of our soldiers dɛn we na nɔtana dɛn. Wetin mek una fil to se Maada Bio de du dis? Wetin mek una fil to se Maada Bio, pan ɔl we Lava Ru, dɛn se na sikyɔriti brich? Udat dɛn sɔpoz fɔ arɛst? Udat sɔpoz fɔ go ɔnda court martial? Na di CDF. Bɔt ɔl dis dɔn tɛl una se na lay Maada Bio dɔn lay. Maada Bio de tray Sierra Leoneans. Dɛn dɔn tray dis wan we, i nɔ wok. So naw di ɔda we we dɛn de pan tray na fɔ dismis ɔl nɔtana dɛn, bring di Kamajɔ dɛn we nɔ tren, we nɔ kwalifay, dɛn gi dɛn 3-3 mɔnt trenin, gi dɛn gɔn fɔ kam distrɔy dis kɔntri. Na dat Maada Bio dɔn ɛngej pan. Na dat mek tide a de fala ɔp mi brɔda in ɔdio fɔ mek ɛvribɔdi, di lidas dɛn insay di APC, Samura Kamara in patikyula, fɔ mek i go ɛn tɔk to di ECOWAS, se dis we de apin na dis kɔntri, wi nɔ want ɛni ku, wi nɔ want a palace coup. Bikɔs if a palace coup tek ples, fellow Sierra Leoneans, bikɔs wi ɔl dɔn biliv se Maada Bio de go. There is no two way about it. Maada Bio insɛf dɔn si di ɛgzit do fɔ far too long. If nɔto fɔ pipul lɛkɛ Chericoco dɛn, pipul dɛn lɛkɛ Yansaneh dɛn, pipul dɛn lɛkɛ Minkailu Mansaray dɛn, we dɛn tek mɔni, dɛn kɔntinyu fɔ gi Maada Bio op fɔ 2028, fɔ lɛ Maada Bio spɛn de 5 ia. If nɔto fɔ dɛn pipul lɛk dɛn ivul wan ya we de insay di APC, we kɔntinyu fɔ bitre di pati ɛn sɔpɔt dis Maada Bio, lɛk Maada Bio dɔn go lɔng lɔng tɛm. Maada Bio bin dɔn si di ɛgzit do. Frɔm di June 24, Maada Bio no se i de go, Sierra Leoneans dɛn vot agens am. Bɔt bikɔs wi gɛt jamfa pipul dɛn insay di pati, pipul lɛkɛ Minkailu Mansaray dɛn, we dɛn go mek lida, dɛn Team A pipul ya, na dɛn distrɔy di pati. Di wan dɛn we klem fɔ bi Team A, di wan dɛn we tek, dɛn go ilɛkt dɛnsɛf na Makeni, dɛn go rɔn afta di rial pipul dɛn na di pati, dɛn pul dɛn kɔmɔt, dɛn put dɛn yon dɛn we dɛn want. Na dɛn kɔz dis prɔblɛm de na di pati. And we will never stop calling their names. Wi nɔ go ɛva stɔp. A lɛk dɛn go sɛn dɛn pikin dɛn, dɛn pɔpi, dɛn galfrɛn pikin dɛn we de na di midia, dɛn kam fɔ kam difɛnd dɛn. Mi, Lioness, I know will never stop to call their names. Nɛva. Ɔntil dɛn sit up stret. But I will never stop. Ɔldo we wata dɔn pas gari naw, bɔt wi go kɔntinyu fɔ ɛkspoz dɛn. And the end go justify the means. So, fellow Sierra Leoneans, di pripareshɔn we Maada Bio de pan, bay tumara, a go ebul fɔ bring di list ɔf ami man dɛn we Maada Bio dɔn sak, we dɛn dɔn dismis, ɔl within dis wik. Ɔl wetin dɛn de pan na fɔ dismis nɔtana dɛn, riples dɛn wit Kamajɔ dɛn. A bin tɛl una frɔm di 17th aw Lala Lorraine Slimer dɛn de tren di Kamajɔ dɛn. Di kwayɛtnɛs we dɛn de tɔk se, o, di SLPP, dɛn de at loggerhead. Dɛn de ful wi bikɔs wi de fɔl fɔ dis tin so kwikli. Ɔl most ɔf dɛn man ya we wi nɔ de si egen, na dɛn ɛngej na di fil fɔ tren di Kamajɔ dɛn, tren dɛn bɔy ya, dɛn bɔbɔ ya, dɛn inosɛnt bɔbɔ ya, we dɛn dɔn injɛkt wit traybalizm, dɛn dɔn injɛkt et fɔ nɔtanas.